jora rimani bagoi tamni hingkai chung tini 1 number demand hingkai tower company rok tini bagan tamphai yakhnoi buhang tamphai yakhnoi tower kai ke first kisti o erpore chaisa buduk sungsapka tamphai sungka aboni kuno rang maya aboni bagoi chung tini masa siba gai 2 number demand ke chini highway thandani rang komano rabar bufangni ungto khetoni ungton onno jagani slai chini uro onek rang kom pharijak gabaino chung tini lama ma ongkhor lai nora abo busuk bising kharang maya tower ni hingke ko pray 6-7 mas choli tongo tower ni hingke kai highway ni hingke to pray 2 bosor ni upor klai tong nora tak tap nai chung tabok nayo sarkar ni thane chung abono koimung mane chini o ngono chini kamno samungno kisa successful khaiton dorong je lahar kasu man 3 bosor tui kasu jangno churo chuno phai chung kuno officer rok chung bai phai malai DM rok ba power department ni officer rok phai malai ya sapon da chung bo ya kharia chung sapung hapung ban tangnai ne simang che gi ani mungkai jutim honda berma anglo parani na abo bo road klai mokhwai komolpur highway road sung ma kasu ka tam hingkai ba na di sung tower kai mani balu khachini jaga wa hingkai haipano tabuk borok chung dang ye ku chung dang dong maya khuta hingkai bo puila bolong hok puruno borok saka chung kasu ya kan bolong hok chung mana khachon dai ngak saw chung bolong hok sibe ke se na nong chung dang dinai chaw gai pano bolong hok goi pai kha chung haipon maya ko tai se borok tower kai kha jaga wa apru maya ko tabuk bo buduk do chung goi pai bi kha haipon chung tabuk dang dong maya busro baloka je tower kai bo hai bo bisu kai mana bo iko 2023 kai mana ke rang khai baksa mangkha baksa maya baksa ka January ma khau 2024 ni ke chung hai man ya puta leno tabuk sabun nasle tongoro je mohai lama chung tabu chung officer rong nasin tongo video te DM te u tawa ni manager chung aburo na chung nasin tong engineer joro jadi bono tir boro final hai mala phe kenoro bujor te kasane mo je phaya sa tong nai lamo hai no bo tini bo am te tini mo no mo lama kasane ne chung mo sukian bidai bil am sai Kowai Komolpur road Sukiawari under klai